Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé dóra fora yiántu hoyek dinódde endila gorí soledde. Ek sugór fot manúic, edduggún edduggún manúic ókkol, buijjó niya? Házar házar sek goríyoré, eddókottuaré bec bec manúic ókkolóre dóra hár. Háir bái, eénol onorálla kessú aziya aññí Malaysiar hóbor loi eré aiccí. Aziya tarík óilde 25 tarík, 2 mac, 2025, aziya din óilde mongolbar. Te hás gorí onoráre ziyán niki onoráre aññí hóbor buzái dite asé, yián óilde Malaysiar zibá niki immigration department asé, íbar torfóttu officially nelai diyé de endila kessú hóbor. Kessú media ókkolor mazé bicí lamba goríyoré lekí de asé, inor babote detail ókkol. Te onoráre aññí kessú kúlasa aní goríyoré buzí fare de endila gorí buzái diyum. Te hóbor yián Malaysiar ziyán niki Segamat asé, Segamattú publish óiye de endila hóbor. Te soledde February macór 24 taríkor din yáni goto haliya eriya Malaysiar zibá niki immigration department asé de asé, ítarar torfóttu 12wán háñse háñse endila bodda bodda kilang ókkolor mazé zaiyóre operation solai buli hoór. Ze kilang inor mazé endila, endila karungor, electric mal samana hodún hóraf tóraf ói zagói de, báñga sura. Endila sai saman inor endila process wagaira goré de kilang ókkol eriya, buzí faijjó né ze. Te ítara ziín niki 12wán kilang sek goijjé hoidde asé, inor mazé 10cán óilde ziyán niki Segamat asé, yar baade ar diyan óilde ziyán niki Telok Panglima Garang hoiyóre Selangoror mazé, buijjó né? Yáni asan zubanor mazé hoitó sailé 10cán kilang óilde Malaysiar Johorot, yar baade ar diyan kilang Malaysiar zibá niki Selangoror mazé eriya. Ar ítara ziín niki operation solaibólla giyé de asé, inor mazé dhoilla bodhoilla departmentor officer ókkol miliyóre giyén hoór total 389 háñse háñse immigration, yar baade PDRM, SPRM, JAS, baade endila aró dhoilla bodhoilla mani ki nohó departmentor manúic ókkol miliyóre, immigration Putrajayar óite baade Selangoror, baade Johoror, ín tin miliyóre giyé de héçe lekké. Yar baade zibá niki Timbalan Ketua Pangara immigration, zibár nam óilde Tuan Jafri bin Embo Toha hoiyóre nam, íbar torfóttu hoódde, ítara zibá niki operation solaiyé hoódde asé, endila 12wán háñse háñse kilangor mazé, inor mazé bóle total 754gúa háñse háñse 62ta maincóre sek goijjé. 754 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endila 428 maincóre giraftar goijjé. Buijjó niya, eddókottuaré bec manúic dóra háiye éçe. 428 manúic ziín niki giraftar goijjé de asé, ítarar boic óilde 20 bosórottú dóra dóriyoré 30 bosóror dormiyanor mazé. Ar ítarar ziín niki golti wagaira asé de asé, ín dhoilla bodhoilla boóut kisimor golti ókkol asé. Héntu hoókkán golti zodi dóri hoitó saádde hoilé, kessú maincóttu luúma document kessú nái de, mani 00 kosong kosong táke de endila manúic. Yar baade ar kessú manúic ókkole Malaysiar mazé ham horos goré de zaga, inor mazé permit, visa wagaira ziín niki táka foré de asé, ín nái. Yar baade ar kessú manúic endila Malaysia decór mazé document loi aileyó, passport wagaira loi aileyó, ítarar document ziyán asé yían expire ói giyé goi de endila manúic ó asé, ín héçe lekké wa. Yar baade ín hon hon decítta manúic dóijje hoódde hoilé bec bák óilde Bangladecítta. Yar baade ódode aró becá becí añárar Bormá decítta yó asé. Yar baade ar kessú Cinar, ar kessú Nepalor, yar baade ar kessú Kambujiya, baade Indonesia, Sudan, e dec ín bekkúnor manúic ókkol en hoiyóre lekké wa. Te ín baade yó endila Malaysiar decítta sówa háñse háñse bos ókkol, mazikan ókkolóre yó dóriyoré kanuni karwai gorá giyé en hoiyóre lekké. Te yar baade bái enol aró tolottú lekké de, ze thaimor mazé bóle ítara operation solaibólla giyé de asé, e thaimor mazé kessú kessú zaga ókkolor mazé kessú manúic ókkol endila becá becí dóro gorí gúm zai roiyé de eriya, mozar gúmot hoijjé de endila manúic ókkol asé, e thaimor mazé ítara dóijje. Yar baade ar kessú maincé immigration e operation solaibólla giyé de yían zani fari baade zaga zaga mazé dáibolla kucíc goijjé de, goijjé. Endila aró kessú manúic ókkole dhoilla bodhoilla zaga ókkolóre, endila technical ókkolóre estemal gorí lukai táibolla bóli aró kucíc goijjíl hoódde endila asé wa. Te ziínor mazé niki ítara dáiye goi, kessúye lukai táibolla kucíc goijjé. Yar baade endila ar kessúye dhoilla bodhoilla zaga mazé zam maijjé hoódde uddú asé. Buijjó niya, basibólla bóli oré dórattu. Yar baade bái enol éçe manúic dóijje de ín becá becí de étalla bóli oré ekkán dipur mazé no añçe de, endila hoókkán dipur mazé zaiyóre loi zaiyóre raikké goi en hoódde. Buijjó né? Kessú endila Melakkár mazé loi zaiyóre raikké, ar kessú ziyán niki endila Pekan Nanas asé, baade Johoror mazé, Bukit Jalilor mazé, Kuala Lumpuror mazé, endilla hokkán zagar mazé ítararé loi zaiyóre raikké goi en hoiyóre leikké. Yar baade aró tolottú hoiyé dé, óde añára immigration departmentor torfóttu endilla commitment didde, endilla zibá niki operation soledde asé, ibá mumikattún endilla sida solat tákibo, bodda bodda operation ókkol añára solaiyum. Ze honó badicca gair kanuni manúic ókkolore hamot raikké den hoddé hoilé ítararé dóri kanuni karwai goijjum de goijjum. Zin Malaysia decótte hamor bos ókkol asé de asé, tuáñrar uore gorá zaibo en hoiyóre leikké. Te hás gorí ore bái, enol onora hoi faro, hailla foru Malaysiar ziyán niki Klangor Pasar Borong, ziyán niki Meru mazé area buijjó né, yíanor mazé soli 500-or uore añárar Borma decótte dóijje sirif oinno decótte baade. Te iya, bodda bodda kilangor mazé. Yar baade ítara ede already saf gorí ore hoiyé, mumikka sida solat tákibo yían hoiyé. Yar baade aró hotá uáno hoiyé de ki, hon hon zagar mazé hoçé hoçé badicca maincór adda ókkol boni roiyé de, ham horos goré de, táke de, lorasora goré de. In already añárattú plan ókkol banaiyé de, inor mazé goilla mani ítarar mani location ókkol ítarar zin niki hodún target asé, targetor mazé asé. Te time time honnot hondin zaibo de, in ítara be hoi fare de, endilla area buijjó né. Te etolla buli ore hás gorí añárar zin niki Rohingya bái boinain ókkol asó, hámica onorar añí Malaysiar hóbora hóbori aní. Kessú maincóttu óite fare fúnte fúnte in boring mikká laibo, gom no laibo. Te hámica añára hóbora hóbori tuli de entu buzí fari. Honóggua maincé honókkan noiya mamalare good news, bála news, kúcir hóbor hoiyóre zodi boçai soçaiyóre zodi hoó den hoilé, íinoré beci maincé fosón goré. Te añára zin niki hoide asé, yían hákikot ziyán asé de asé, yían hoi dibo buijjó niya. Toi ar ziyán niki hoide asé, yíanottú onora dóra fara, musibotottú, ocántittú basibólla buli age dóra onoráre awareness diya za de, yíanolla buli ore bout maincé faida hásil gorí fare de asé. Aksoriyot dec ziyánor mazé asó, yíanor mazé habos fára ola tuáre habos fára sára hodún asé de onora hoi faro buijjó né, ítaralla maddut boni. Te háir bái, enol nizor koumor dorot loiyóre zeilla niki hámica video ana za de asé, mumikattún ana zaibo, onoráttu gom lagok no lagok, lekin kessú maincé iborot hásil gorí faribo entu. Assalamu alaikum.